mothangna bag coba ongkota habu bagara hani busano mothangna bag coba ongkota habu bagara lugu chonglai da lama te hi mui man thaina ri na phaiga lugu chonglai da lama te hi mui man thaina ri na phaiga chini hanu tui chung thangjakha hani buthani bumul kumakha chini hanu tui chung thangjakha hani buthai bumul kumakha bagara se hanati manai gini ti pangbai yoma mansina bagara se hanati manai gini ti pangbai yoma mansina hani busano mothangna bag বলাইখা আছে দিন বলাইখা সোনো যুগ বলাইখা আছে দিন বলাইখা চিনসেতেলে জাখা চিনপগা দুই টংকা চিনসেতেলে জাখা চিনপগা দুই টংকা তোমা জোরাবা ফাই সফাকা borok no borok nuglaya borok no nai nai se borok satokhe borok harsinai borok once good night no hani birmanayau hatani borono tijona naika hani tong hani birmanayau hatani borono tijona naika bishabonaika bishiganoka bishabonaika bishiganoka ale soy mania chunke bonito la tongia chunke bono kiria chunke bonito la tongia chunke bono kiria hani busano muthana bag hani busano muthana bag hani busano muthana bag bubagrani tui phangba edisiwo direct phan ungna kok borok no elembago tichongna siye bino sokomorna edisiwo direct phan ungna kok borok no elembago tichongna edisiwo direct phan ungna kok borok no elembago tichongna siye bino sokomonai siye bino sokomonai siye bino sokomona tini tinang no chongna ni bag chini yago no pandesina chini tinang no chongna ni bag chini yago no pandesina ulake jati ulake party jeng abono butunai ulake jati ulake party jeng abono butunai hani busano piyong na bag coba ongkota habu bagara hani busano piyong na bag coba ongkota habu bagara ulake jati ulake party jeng abono butunai ulake jati ulake party jeng abono butunai ulake jati ulake party jeng abono butunai ulake jati ulake party jeng abono butunai